Искіріг. Хакас чирі. Хакас чирі искіріг эфирде. Студияда Инна Тодинова, изеннер. Соцконтракт пос киреен азарға полысча. Іди пылтыр соцконтракт пастыра пирілген 250 муң салковайға позының киреен Ағбан чуртағҷызы Сабир Геннадьевич Бурнаков ас полған. Ол пирілген ахчаа стакан паза айах тіп той палғаснаң тоғынчатхан мастерской тоғындырыбысхан. Паза ол пылтыр креативнай индустрия проекттерінің республика синіндегі маринда грант утып алған. Аның улии 500 муң салковай. Аның алнында тізең портрет хоос студиязын ас полған. Анзын ол пос ахчазына асхан. Паза пӱӱл Сабир Бурнаков нанҷызы Александр Кольчиковнаң хада «Сагайская ферма» тіп пельменнерні, мантыларны, хинкалилерні, хыймаларны сығарчатхан контактнай цех азыбысхан. Позы Сабир Геннадьевич Бурнаков Асхыс аймаандағы Ӱс Чул аалдаң, Николай Катановтың адынаң Хакас национальнай гимназия-интернатты тоозыбысхан, соонаң ХГУ-ны. Ӱгредии хоостыра ол экономист, стакан паза айах тіп той палғаснаң тоғынчатхан мастерскойны хайди асханынаңар ол мына ниме чоохтапча. Гончарный нименең айғасхам, хаҷан художественная студия азыл парғанда, анда преподаватель полған, лепка апарған. Анаң андар палалар кӧп чыылыс парған, анаң уже сағыстыр гончарный мастерской азыбызарға. Художественная студия, анда палалар хоостирға ӱгренчелер. Кічіҷек палалар и улуғ палалар, постары подготовка итчебіс. Сірер постарың хайда ӱгренгезер? Мин позым ӱгрен алғам мастерде. Пасха кізінең, ол кӧзіт пирген, ӱгрет салған мині. Мында Ағбанда. Постарың экономистсер, я, а ноға іди тартыл парыбысхазар? Хайда-да сылтағ полған ма, алай чӱрекке чағын полған ма іди? Ну, пастағызын хынығ пілдірт парған. А хаҷан пастағызын пастазар тойдаң тоғынарға? Пір чыл ирт парды. 2022 чылда январь тустарында пастаам ӱгренерге. Анаң майда соцконтракт ал полғам. 250 муң. Пастағызын гончарный мастерской азыл парған. Піс анда иккелес тоғынғабыс. Мастердең анда паза мин. И палаларны ӱгреткебіс. Ойнағы ит хамыс идерге и холдаң чапсырарға. Мастерскойға ам уже пір чыл. Соцконтракт хоостыра пу мастерскойды азарға сағыс хайди килген? Центр «Мой бизнесте» таныс полғам. Мағаа чоохтап пиргеннер, что андағ полыс пирчелер. Ну, анда даа ещё 250 муң полған, ам уже 350 пирчелер. А центр «Мой бизнес» андар ӱнетін чӧргезер? Курстар тикке пирілче, ӱгретчелер, паза анда чоохтап пиргеннер, что андағ оңдай пар, соцконтракт алып аларға можно. Ну, паза андох кізі полыс пирген бизнес-планнаң, хада пасхабыс, анаң комиссияда защищать салғам. Май тустарында ахча килген картаға, паза ол ахчаға материаллар алыбысхабыс, 2 тонна чарым той палғасты и экструдер, ол той палғасты толғаҷаң оборудование. Анаң сарафанный радио тоғын сыххан, реклама пиргебіс, «Стакан тарелка», гончарная мастерская. Палалар ам чӧрчелер, ӱгренчелер, той палғастаң гончарный кругта тоғынчалар. Я, пес пар, муфельный пес, паза палалардаң піс ит хамысты рестораннарға итчебіс. Ресторанный посуда же. Заказчиктер килчелер, чоохтапчалар, хайдағ дизайнды толдырарға, паза размерлер, хоостар, анда подглазурный роспись, надглазурный роспись, хайдағ глинанаң, хайдағ глазурь поларға кирек. И анаң прай пазынаң посуданы ал полчалар. Пістің ӱс кӱн неделяда, среда, четверг, субботада кічіг палалардаң группалар. Группада сигіс кізі, кӱн туза тӧрт-пис группа пір кӱнде ӱгренчелер. Сірернің кӱстіг хайдағ, ӱгредігліг, я? Ну, как художественная школа оңдайынаң. Анда программа пар, ол программа хоостыра палалар ӱгренчелер. Хайдағ-да ниик ойнағы поделкалар итчелер, анаң ол программа оңдайынаң аар сидік ниме, стаканнар, кружкалар итчелер. Сірернің вот пу ӱгредіг нинҷе тусха кӧріл парған? Андағ программа чоғыл, но палалар кружок оңдайынаң чӧрчелер. Олар ӱгренчелер, олар хынчалар, чӧрчелер, хынчалар, чӧрбинчелер. Курс нимес, но программа пар кічіҷек палаларға. 5 частаң сығара пісер чӧрчелер. Улуғлары сидік арах поделкалар итчелер, кічийлері нигіс. Разовый кізілер тоже чӧрчелер, улуғлары чӧрчелер, свидание апарчабыс піс, паза тӧреен кӱннер иртірчебіс, семейный мастер-класстар. Пір хатап кізілер килчелер, паза 2 неделя пазынаң готовый изделиелер ал полчалар, апарчалар. 1 час нинҷе турча сірернің? 1 час, ну, смотря хайдағ формат. Олғаннар чӧрчелер, 500 салковай 1 час, группада сигіс кізі. Пір час пір часха кемге-де читче, пір час кемге-де читпинче. Пірее палалар 2 час чӧрчелер. Ну, 2 частаң анда уже 700 силік целковый. Сыбыра чӧрчеткен палалар пар, я, иди? Я, парлар. Кӧзідімге, тӧреен кӱн полза? Тӧреен кӱн полза, палалар 1500 пір паланың ӱчӱн, и улуғлар уже 2000. Пастағызын ит кӱн соонаң изделиелер хурғадылчалар, анаң пірее неделя, неделя чарым, анаң уже песке сыхчабыс. Анда 1050, 1200, 1300 градус, анда уже туйбалғыстаң зависит. И хайдағ глазурьлар. Пастағызын утильный обжиг парча, анаң уже ікінҷі обжиг уже глазурьдаң. Ам пір чыл, я? Пір чыл пол парды. Кирек пазох, иди? Мағат. Чуртирға чарир? Чарир. А піди тойдаң айғазарға сағынчатхан кізілер, олғаннар саны кӧп пе, пілдірче? Палалар кӧп, но улуғ кізілер, хайди тирге, разово килерге тоже хынығ оларға, пілдірче. Пір хатап килер. На, пір хатап. А сыбыра чӧрчеткен олғаннар парлар? Парлар. Кӧп кізі чӧрче. Частар хоостыра кӧрзе, нинҷе частығлар кӧп арахтар? 8-9 частығ палалар толдыра арахтар. Анаң улуғ арахтар тоже парлар. 12 частығ, пірееде 14 частығ килчелер. Пірее палалар чарым чыл чӧрче, пірееде пол парча прай 5 частығ, 6 частығ, оларға иркістіг пілдір парча, хаҷан пір час азыра айғасчазың туйбалғастаң. Парлар темалар, хайда пос сағыстаң идерге кирек, чтобы пала ӱгренген нимезі тоғынған. Тема хоостыра нимес че. Палаларға свободный темалар пирерге кирек. Кружок чіли чӧрчең палаларға олардаң пір айда нинҷе сых парча? Пір айда олар пір неделяда пір хатап чӧрчелер, тӧрт хатап пір айда, ну, 2000 целковый пір айда сых парча. А піди неделяда ӱс хатап апарылча, я? Ӱс хатап. Пірее кізі ікі хатап чӧрче, андағ палалар тоже парлар. Пірее кізі ікі хатап, 2 час чӧрчелер, тоже парлар. Тӧреен кӱннер идерге алай ба чииттерге тоғазарға, я, пирчезер андағ оңдай, анда идіп, я? Я, среда, четверг, субботанаң пасха кӱннерде иртілче. А піди чииттер кил парчалар? Чииттер килчелер, сомға сорынчалар. Рестораннар чахапчалар сірерге идіс-хамыс. Аны олғаннар итчелер алай ӱгретчі кізі? Ӱгретчі кізі. Ол итче, я? Ну, анда от сложности заказа. Сидік тоғыс полза, мастер итче. Кӧмес нигіс арах мин итчем. Постарың итче, я? А постарыңның піди чӱрек чатча, я, иди? Я. Хол чатча? Чатча. Сірер постарың че хайди туйбалғасха піди тартыл парыбысхазар? Ну, пастағызын мастердең хада таныс полғабыс. Мин аны хығыр килгем, чоохтас полғабыс. Анаң ол кӧзіт пирген, хайди тоғынарға гончарный кругта. Анаң позым тоғын кӧргем, чӱрегім парған андар. А постарың пірдее художественная школа тооспазар? Школа тузында художественная школазар чӧргем. Ну, хоостирға чӧргем. Имени Каратанова. Художественная, анда тоосхазар? Анда ӱгренгем, но мин тооспаам. А ибде пірезі, иҷе-пабаңар пірезі мындағ ус холлығ пар ба? Иҷем ус хоостапча, хоосчы полча. Іҷеңер чайаачы кізі, аннаңар сірерге идӧк чачыран полар? Ну, пілбинчем. Хоостап пілбинчем мин. Пу нименің азыр алнында хайда тоғынғазар? Кӧп чирде тоғынғам. Экономист полғам. Стройкада тоғынғам, клубта тоғынғам, бизнес-отель Азияда тоғынғам, бармен полғам, официант полғам. Ну, кӧп чирде тоғынғам. Пулы пос киреен азыбызарға чаратыбысхазар. Я. А ноға пу кӧстіг чіп? Ну, пастағызын художественная студияға даа азыл парған. Іҷеме пастағызын полысхам портреттер хоостаҷаң и палаларды ӱгретчең. Интернетте пастағызын реклама пирібіскем. Подписчиктер толдыра полған портреттерге, заказчиктер же. Анаң реклама пирібіскем, что піс азылахчабыс, кем килер хоостирға, хығырыбысхам. Кӧп кізі, пір кӱнде 30 азыра кізі килгеннер. Анаң помещение тілеп табылғам. Анаң андар арғызымнаң хада асхабыс художественный студияны. Анда тоғынған іҷем и пасха преподаватель. Художественный студияда ӱс-тӧрт преподаватель, кем-то мастер-класстар интерьерный картинанаң ӱгретче, апарча, кем-то палаларнаң хада тоғынча, кем-то улуғ палаларнаң, абитуриенттернең хада. Гончарный ол минің алынҷа азылған. Пу студия іҷемнең хада и минің. Но анда просто іҷем алынҷа тоғынча, анаң определённый ниме кӱннерде. И преподавательлер пасха мағаа тоғынчалар. Анда хоостирға ӱгретчелер? На, хоостирға ӱгретчелер. Сірернің холыңарда ам ікі ниме, я? Гончарный паза художественная студия. Я. А художественная студияны хаҷан асхазар? 5-6 чыл ирт парды. Мурдар чуртты. Олғаннар чӧрчелер, улуғ кізілер чӧрчелер, хоостапчалар, палалар. Анда хайдағ кӱстіг? Олғаннарны ӱгретчебіс хоостирға. Абитуриенттерні вузтар, институттар тимнепчебіс. Сірер ӧӧнінде пол парча олғаннарнаң даа, чииттернең дее тоғынчазар, я? Я. А піди улуғ ине килчелер бе кізілер портрет хоостирға? Ну, уже кӧмес, тың портреттер иҷем хоостабинча, ам ӱгретче хоостирға. Ӧӧн кӱстіг кізілерні хоостирға ӱгредерге. Ну. Анда палалары? 2800 салковай пір айда палалар тӧлепчелер, абалар-иҷелері ікі хати пір неделяда чӧрчелер. А ол студияны азарға соцконтракт пірдее ниме албазар? Албаам. Пос ахчаға. Паза гончарный мастерскойда ол песті аларға креативный индустрияда грант алып алған полғам. 500 000. Наа чыл алнында пӧліп. Піди хазнадаң мындағ полызығлар пирілчетсе, пос кирин азарға ниик пе? Аар. Кӧп кізі сағынча, что ахча пирзелер, и азыбызаң, и уже ахча килер. Но андағ нимес, надо кӧп сағынарға, ӱгренерге, курстар же чӧрерге. А сірер піди пос кирин азар алнында мындағ ӱнетін курстарға чӧргезер, я? Чӧрбеем, мин позым ӱгренгем, интернет ӱгренгем, хайди рекламаны пирерге, хаҷан Инстаграм полған тоғынғанда таргетированный реклама ӱгренілгем идерге. Таргет, целевая аудитория, настраиваешь по возрасту, по полу, по интересам. Пос кирин азып, чиит кізіге чуртап парыбызарға чарир? Чарир, хаҷан кирек парча, чарир. Сӧбірелігзер? Чох. Паза пірее ниме азарға сағыс пар ба? Паза чоғыл, пока чоғыл. Тус читче, тус чоғыл. Хайди сизінчезер, іҷе-пабалар постың палаларына піліс пирерге тіп ахчаларын харынминчалар? Чох, харынминчалар. Пу туста кӧбізі іҷелер-абалар кӧп ахча тӧлепчелер, чтобы палалары мағат ӱгренген, паза аймах пасха тіллер пілген. Кружоктар толдыра. Пу временде палалар найны улуғ кізілер тоғынчалар. Піліс алчалар. Но бассейн чӧрчелер, гимнастика чӧрчелер. Узанарға чӧрчелер. А отчёттар полча. Пір чыл ирт парған, мин отчёт пирібіскем. Ам ещё пір чыл мониторинг полар. Ну, хайди тоғынчабыс. Чоохтанар, что 350 муңнаң 1 миллионға кӧдірерлер ахчаны соцконтрактта. Ну, соның. Ам пілбинчем, кӧдірерлер, кӧдірбестер. Пілбинчем. Сірер пӱӱн «Хакас чирі» искірігде соцконтрактха чарыдылған чоохтазығны тыңнадар. Искірігде ана пу оңдайҷа азылған стакан паза айах тіп той палғаснаң тоғынчатхан мастерскойдаңар чоох парған. Аның ээзі Сабир Геннадьевич Бурнаков. Искірігні тимнеп тоғынғаннар ӱн режиссёры Светлана Субракова паза хабарҷы Инна Тодинова.